Saluton al ciuj, jen Ivo Devi, Dio, kaj hodiaŭ nokte mi volas prezenti al vi tri interesajn lingvajn kuriozaĵojn de Esperanto. Sed antaŭ ol mi prezentos ilin, mi simple volas demandi vin, ĉu mia nova ĉemizo plaĉas al viaj okuloj? Ĉar mi aĉetis ĝin kun tri aliaj de Fiĝio, ĉar mia malnova t-ĉemizo, kiun mi ofte portas, preskaŭ mortis lastatempe. Do bonŝance, ĉi tiuj novaj t-ĉemizoj venis kaj mi povas porti ilin, kaj mi tre ŝatas la koloron de ĝi, ĉar ĝi bone prezentas miajn cicojn, sed nun mi volas prezenti al vi mian prelegon. Do, la unua interesa lingva kuriozaĵo estas la cisterona akuzativo. Verŝajne vi neniam aŭdis pri ĉi tiu nova mistera akuzativa kazo, ĉu ne? Nu, fakte ĝi ne estas nova, kaj ĝi simple estas priskribo por certa misuzo de la akuzativa kazo. Do, antaŭ ol mi prezentos la historion de la akuzativa kazo cisterona, mi simple volas diri kio ĝi estas. Do, en bona ĝusta frazo, vi metas la akuzativon sur la objekton de la transitiva verbo. Sed en frazo kiu ĉiam uzas certan misuzon, kiun ni nomos la cisterona akuzativo, oni metas la akuzativon sur la subjekton de la frazo. Kaj la cisterona akuzativo ne simple priskribas tiujn maloftajn okazojn kie vi metas la akuzativon malĝuste sur la subjekton. Ĝi priskribas la misuzon kie oni intence kaj senĉese metas la akuzativon sur la subjekton de la frazo. Do verŝajne vi pensas kiel oni farus tion. Nu, la kialo ne estas certa, verŝajne ĝi okazis pro miskompreno de la akuzativa kazo, sed nun mi volas legi tion kion diris la plena analiza gramatiko pri ĉi tiu akuzativa misuzo. Do, ĝi diras, kaj por tiuj kiuj ne scias, la plena analiza gramatiko simple estas malnova gramatika libro pri Esperanto. Ĝi informas, ke la nomo cisterona akuzativo venis de Raymond Schwartz, kiu elektis ĝin ĉar la koncerna malĝustaĵo svarmis sur la paĝoj de la Esperanto-gazeto eldonita en Cisteron, urbeto en la sud-okcidenta Francio. Kiel oni povas facile observi en tiu gazeto, la eraro en ĉiu frazo ne konsistis el manko de akuzativa kazo, kio ofte karakterizas la lingvouzon de komencantoj, sed el tro uzo de tiu kazo. Substantivo, kiu estas la subjekto de la frazo kaj sekvas la verbon, havas la akuzativan finaĵon. Do ĝi diras, ke sekvas la verbon, sed vi povas ofte vidi, ke ĝi ne devas sekvi la verbon. Ĝi simple estas misuzo de la akuzativa kazo, kaj oni metis ĝin sur la subjekton. Do, la dua interesa lingva kuriozaĵo estas la frazo jam tempe esta. Verŝajne vi ne vidis ĉi tiun frazon, krom se vi estis esperantisto dum sufiĉe longe. Mi nur malofte vidis ĝin, eble tri aŭ kvar fojojn dum mia esperantumado, mi supozas, kaj ĝi venis de pra-Esperanto, ĉar ĝi ne estas ĝusta lingvouzo en Esperanto, sed ĝi estas tre bone konata inter longtempaj esperantistoj. Jam tempe esta fakte signifas en Esperanto jam tempo estas, aŭ jam la tempo estas. Do pra-Esperanto ne estas tuta lingvo, ĝi simple estas kelkaj notoj pri Esperanto antaŭ ol ĝi fariĝis Esperanto. Vi devas memori, ke Zamenhof ofte prilaboris lian lingvan projekton ĝis 1887, kiam li eldonis la unuan libron de Esperanto. Do la notoj, kiuj venis antaŭ la unua libro de Esperanto, estis konataj kiel pra Esperanto, kaj unu el tiuj notoj enhavis frazon kiu diris jam tempe esta, kaj strange kaj iom post iom homoj ankoraŭ volis uzi tiun frazon. Ĝi havas certan signifon, kaj ekzemple, se vi estus en konversacio kun alia esperantisto kaj vi volas diri, ke
ni devas fari ĝin nun, estas grava, vi povas diri, jam tempe estas. Kaj nun, la tria, interesa lingva kuriozaĵo. Ĝi fakte temas pri la malaperinta ĥ-sono en Esperanto. Nu, verŝajne vi vidis tre malnovajn vortojn en Esperanto, tempe al tempe, ekzemple, genio kaj ĥaoso, sed iom post iom ili ŝanĝiĝis dum la historio de Esperanto, kaj ekzemple, genio ŝanĝiĝis al Ĉinio, kaj ĥaoso ŝanĝiĝis al caoso, kai eble vi demandis kiel tio okazis, kiel ĥ-sonoj iom post iom ŝanĝiĝis al ĥ-sonoj, kai multe da esperantistoj simple diros, ke tio okazis pro tio, ke la ĥ-sono estas malfacile prononcebla, kai tio plejparte ĝustas, sed estas iom pli da historio antaŭ la malapero de la ĥ-sono en Esperanto. Do ĝi fakte venis de du fontoj. Unue, iu skribis al Zamenhof kaj demandis lin pri la ĥ-sono mem, kaj li respondis en letero al tiu homo kaj diris: "Pri la litero ĥ, vi estas tute prava. Se mi kreus la lingvon nun, havante jam tiom da sperto praktika, mi certe forĵetus tiun ĉi literon." Do multe da homoj vidis tion kaj preskaŭ legis ĝin kvazaŭ ĝi estas oficiala rekomendo de Zamenhof. Kaj vi devas memori, ke Zamenhof mem diris, ke post la fundamento de aŭ la eldono de la fundamento de Esperanto, li ne plu estas oficiala fonto por Esperanto, sed multe da homoj ankoraŭ legis liajn respondojn kvazaŭ ili estas oficialaj rekomendoj, sed estas alia fonto, kiu verŝajne finmortigis la ĥ-sonon en Esperantujo. Do tio okazis inter diskuto inter kelkaj anoj de la lingva komitato kaj iu leganto de la oficiala gazeto esperantista, kaj ĝi okazis iom ĉirkaŭ 1920. Do estis iu, mi supozas, kaj li demandis al la lingva komitato, kaj vi devas memori, ke la lingva komitato estis la pra institucio por la Akademio de Esperanto. Li demandis ne rekte al la komitato, sed al kelkaj anoj de la komitato, kaj diris: "Ĉu ni forigu la sonon ĥ, kiam ĝi tuj aperas post la r-sono, ĉar estas ege malfacile por prononci." Kaj kelkaj anoj de la komitato diris al li, ke jes, vi povas fari tion, ĉar tiuj vortoj estas maloftaj, kaj tio plu. Estas multe pli da aliaj aferoj, kiun ili diris. Sed tiu letero eldoniĝis en la oficiala gazeto esperantista, kaj tiutempe tiu gazeto estas la fonto por lingvaj diskutoj, kaj multe da homoj mislegis la leteron, kaj fakte legis ĝin kvazaŭ ĝi estas oficiala rekomendo de la lingva komitato, ke ni devas forigi la ĥ-sono per ĥ-sono. Kaj eĉ hodiaŭ multe da homoj ankoraŭ montras al tiu oficiala rekomendo de la lingva komitato, sed vere ĝi ne ekzistis. Ĝi simple estas mislego de la unua letero. Do tio verŝajne estas kial la ĥ-sono malaperis en Esperanto. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi malaperigos vin. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed antaŭ ol mi faros tion, mi simple volas diri, ke ĉiu dolaro, kiun vi povas donaci monate al ĉi tiu kanalo, vere helpas. Estas ligilo en la priskribo se vi volas donaci ion. Do miaj donacantoj estas Andrew Timpon, Kora Komencanto, Chris Padu, Craig Robertson, GB Ante, James Harlan, Jason Knuckles, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, kaj you know who.